Арфӕйаг ут, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд! Зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ, бӕллицтӕ ӕмӕ ныфсытӕ ӕвзӕрынгӕнӕг афӕдзы афон уалдзӕг ногӕй ӕрбакъахдзӕф кодта нӕ цардмӕ. Уалдзӕг та у ног царды нысан, раст сылгоймагау царддӕттӕг, удтӕ рухсгӕнӕг. Сылгоймаг бинонты фарн, хӕдзары фидауц. Сылгоймаг ӕрдзон рӕсугъддзинад. Сылгоймаг ӕгъдау ӕмӕ ӕфсармы дӕнцӕг. Уӕлдайдӕр та ирон сылгоймаг. Рагӕй-рӕгмӕ дӕр таурӕгъты дзуринаг уыди йӕ кады ном. Гъемӕ йӕ бӕрзонд хӕссыныл чи архайы, уыдон сты нӕ абоны равдысты уазджытӕ Зӕнджиаты Ритӕ ӕмӕ йӕ чызг Дзытиаты Алинӕ. Алинӕ, алы боны гас нӕм цу. Дӕ бон хорз. Ӕхсызгон мын у нӕ фембӕлд. Рита, бонымӕ дӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Кӕй боны хорзӕх Лада? Ӕхсызгон мын у, абон нӕ программӕйы кӕй архайыс, уый. Стыр бузныг. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, чызг, дам, мадӕй ӕвзаргӕ у. Чи уыд дӕ мад? Цавӕр миниуджытӕй ӕххӕст уыд? Мӕ мады хуызӕн ӕз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ дӕн, рухс дзӕнӕты бадӕд, мыл цардаудӕн кӕнӕд. Уыди тынг хорз куырыхон сылгоймаг, смой кодта бирӕ бинонтӕм, ӕрбакуывта, хицау кӕм уыди, ӕфсин кӕм уыди, ӕфсины хо кӕм уыди, тиутӕ, файнустытӕ, тиуты сывӕллӕттӕ тынг бирӕ бинонтӕ иууылдӕр иумӕ цардыстӕм. Иууылдӕр цардыстӕм иумӕ, 12 бинойнагӕй фылдӕр уыдыстӕм. Мӕ ӕрӕгмӕты йӕ файнустимӕ афтӕ уыди Икъаты Зӕнджиаты Светӕ, абон дӕр табу Хуыцауы ныгас у, кӕцыимӕ уыдысты хоты хуызӕн. Хотӕ йын бирӕ уыди мӕ мадӕн, фӕлӕ йӕимӕ се ппӕтӕй цыма хъӕрмуддӕр уыди, афтӕ нӕм касти. Уӕдӕ дын мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бинонты институт фидар рауадис, ӕвӕццӕгӕн. Уый-иу мӕ фыдымад загъта, сылгоймаг, дам, домашней академи куы нӕ райса, афтӕ дзырд домашней академи, уӕд дам фондз институты куы фӕуай, уӕддӕр хӕдзарыл мидӕг цӕуыл сахуырай, уый ӕппӕтӕй хӕзна-йыл дӕр нымадта мӕ фыдымад. Куыд дӕм кӕсы, дӕ мады миниуджытӕй ды цы райстай ӕмӕ уыцы миниуджытӕй Лактемырӕн йӕ зӕрдӕмӕ цы цыдис? Ме фсинимӕ кӕй фӕцардтӕн, мӕ ходыгъдимӕ абон дӕр иумӕ цӕрӕм, Светӕимӕ. Нӕуӕдзӕм азӕй нырмӕ. Ныр мӕ мад дӕр фӕразон уыди, бинонтимӕ фӕцарди. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз хъуыддаг у, хорз миниуӕг у. Алинӕ, ды дӕ курдиатджын, суинаг кӕстӕр ӕмӕ уый диссаг нӕу, нӕ? Дӕ ныййарджытӕ дыууӕйӕ дӕр сты аивады стъалытӕ. Дӕумӕ куыд кӕсы, дӕ фыдӕй цы райстай, стӕй дӕ мадӕй, ома цавӕр миниуджытӕ? Мӕ мадӕй ӕмӕ мӕ фыдӕй райстон сӕ дыууӕйӕ дӕр. Фыццаджыдӕр уӕздандзинад. Уый тыххӕй мӕ ныры рӕстӕджы уӕздандзинад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйрагдӕр у. Куысты мидӕг дӕр, аивады мидӕг дӕр, кӕцыфӕнды рӕстӕджы дӕр ӕмӕ кӕцыфӕнды бынаты дӕр куы уай, уӕддӕр хъуамӕ дӕ уӕздандзинадӕй адӕм дӕнцӕг исой. Йе рхицӕнтӕй абаргӕйӕ та, уӕддӕр Хицӕнтӕй абаргӕйӕ та ӕргомдзырд, уӕдӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ мад дӕр ӕргомдзырд у. Фӕлӕ-иу мӕ фыд рухсаг уӕд. Мӕ фыд-иу уыдис ӕгӕр ӕргомдзырд. Комкоммӕ-иу загъта, цыдӕриддӕр ӕй фӕндыдис, цыдӕриддӕр-иу хъуыды кодта, уый-иу загъта комкоммӕ. Хинӕйдзаг митӕ никуы уарзта. Мӕ мадӕй та райстон уыцы хорз миниуджытӕ. Тӕргай кӕнын нӕ зоны. Йӕ раздӕр ахӕм дӕн. Нӕй мӕм тӕргайдзинад. Нӕ мад нын гыццылтӕ куы уыдыстӕм мӕ хоимӕ, уӕд нын-иу афтӕ загъта, хӕдзарон академи уӕм куы нӕ уа, уӕд царды тынг зын уыдзӕн цӕрын. Сымах куыд базонгӕ стут Лактемыримӕ? Уый зымӕгон уыди, пӕсӕй фӕндон ӕвӕрдтам, афтӕмӕй буфеты сихор скӕнӕм, зӕгъгӕ, Толиккӕй ӕвӕрдта Голоты Толик. Пӕсӕй фӕндонмӕ, дам, сихор акӕнут, мӕ буфетмӕ ныххызтыстӕм. Ӕмӕ иууылдӕр фӕгӕпптӕ кодтой, нӕлгоймаг ӕрбахызти. Ӕмӕ ӕз иунӕгӕй бадгӕ баззадтӕн мӕ буфетчица Мирӕ. Мӕ зӕгъын, зӕгъын, чи у ацы, ӕмӕ, дам, уый мӕнӕ тынг актер, дам, чи у, йӕ дзыхы ныхас нал бадти, ӕмӕ, дам, мӕнӕ тынг актер чи у, дам, уый иу Сыбырӕй, дам, ссыди. Ӕмӕ уӕд афтӕмӕй мӕ куы федта, уӕд дӕуӕн, дам, хӕдзар и. Уӕд ӕм, зӕгъын, нӕ хӕдзары хуызӕн кӕсын мӕм уӕд уайтагъд афтӕ, уыдзӕн дын хӕдзар. Ӕмӕ афтӕмӕй мӕ фӕстӕ. Фехъуыстон, ды уайтагъд нӕ разы кодтай цӕуыннӕ? Уый тыххӕй ма ма йын бинонтӕ уыди, стӕй мӕ хистӕр уыди. Фӕлӕ дын дӕ зӕрдӕ балхӕдта? Тынг ӕнӕсайд адӕймаг уыди. Ӕмӕ ӕнӕсайд нӕхин адӕймаг адӕймагӕн йӕ размӕ куы фӕвӕййы, уӕд ыл кӕмдӕр баууӕнды. Ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг вазыгджын хъуыддаг у. Стӕй театры мидӕг дӕр кусгӕ-кусын дӕр ӕппындӕр сайын нӕ зыдта. Ир Алинӕ афтӕ фӕзӕгъынц нӕ, царды мидӕг мад у ӕппӕты зынаргъдӕр ӕмӕ уарзон адӕймаг нӕ. Ома фыд уыйбӕрц нӕ. Ды разы дӕ уыимӕ? Демӕ хӕстӕгдӕр чи уыди? Ӕз уыимӕ раст нӕ дӕн, уый тыххӕй мӕ ӕз ма афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, мад ӕмӕ фыд нӕ, фӕлӕ ӕз гыццылӕй нырмӕ хъомыл кодтон фылдӕр мӕ баба ӕмӕ нанаимӕ. Уыдон уыдысты мӕ мады фыд ӕмӕ мӕ мады мад. Ӕз царды мидӕг иумӕ тынг сӕрыстыр дӕн уый тыххӕй ӕмӕ уӕддӕр хъӕуккаг цард ӕндӕр хуызы у, ӕндӕр царды миниуджытӕ дзы рахӕссы адӕймаг. Ӕмӕ ма ӕз афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, мӕ нана ӕмӕ баба мӕнӕн тынг-тынг фаг нӕ кӕнынц, уый тыххӕй мӕ сӕ алы бон дӕр ӕрымысын. Цӕхӕрадоны дӕр-иу иумӕ куыд куыстам, хӕдзары мидӕг дӕр гыццылӕй мын мӕ мадымад кӕрдзын куыд кӕнын хъӕуы, уый дӕр куыд амыдта, царды мидӕг дӕхи куыд дарай, уыцы хорздзинӕдтӕ дӕр мын-иу амыдта ӕмӕ уый тыххӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ мад ӕмӕ мӕ фыды куыд уарзын, мӕ баба ӕмӕ нанайы дӕр афтӕ уарзын. Фӕлӕ уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн мӕ фыд уыд тынг хӕстӕг. Уымӕн ӕмӕ аивады дӕр уыдыстӕм иумӕйаг дӕр. Мӕ мадимӕ дӕр уӕдӕ. Фӕлӕ ныр мӕ фыд нал и ӕмӕ ӕмӕ йӕ тынг тынгӕй ӕнкъарын райдыдтон ер, куыд мын нӕ фаг кӕны. Куыд фӕзӕгъынц, фыдтам фылдӕр чызгы фӕуарзыны, кӕд фыртмӕ фенхъӕлмӕ кӕсы, уӕддӕр. Чи сӕ буцдӕр кодта, стӕй дӕ кӕстӕртӕ фылдӕр кӕй уарзтой, дӕу ӕви Лактемыры? Мӕнмӕ гӕсгӕ цыма сӕ фыдыл тынг ӕнувыд уыдысты, афтӕ мӕм кӕсы. Мад та уӕддӕр йед вӕййы Домаг дӕр? Домаг дӕр, стӕй-иу йе Лактемырӕн афтӕ загътон, сӕ сӕрыл ма хӕц. Ӕз сӕм куы хыл кӕнон, уӕд-иу сӕ ды дӕр схыл кӕ. Мӕ иу афтӕ мӕн бон нӕу афтӕ хыл кӕнын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куы-иу хъуыди, уӕд-иу сӕм хыл дӕр акодтон, уӕдӕ куыд, ӕнӕ уымӕй куыд и гӕнӕн Лада. Алинӕ, иуӕй афтӕ фӕзӕгъынц, фыд чызджы фылдӕр фӕуарзыны, ома буцхастӕй скӕны. Иннӕмӕй та фыдӕн йӕ цӕстӕнгасӕй дӕр тӕрсгӕ кӕнынц. Нӕ? Ер зӕгъӕм, уыдис ахӕм цау мӕ ды исты ми ракодтай, фыдуаг ми, ӕмӕ ӕрмӕст йӕ цӕстӕнгас дӕр дын фаг уыдис. Абон ыл ис басӕттӕн, ууыл Тынгдӕр кӕмӕй тарстӕ, кӕмӕй фӕтарстӕ, уӕд стӕй цавӕр цау уыд? Тынгдӕр-иу фылдӕр мӕ мадӕй тарстӕн, йӕ ма. Иу афон мӕ мад цӕхджынтӕ кодта ӕмӕ нын нӕ хоимӕ афтӕ зӕгъы: ацӕут ӕмӕ нын балы сыфтӕ ӕртонут. Мӕ зӕгъын хорз. Ацыдыстӕм ӕмӕ куыддӕр балы сыфтӕ тонынмӕ фестӕм, афтӕ ӕз балтӕм ныккастӕн ӕмӕ зӕгъын: Фатимӕ, Ӕри-ма, зӕгъын, афтӕ хъазӕны хуызы, зӕгъын, нӕ мады афтӕ ахудын кӕнӕм. Ӕмӕ, дам, куыдӕй? Мӕ бал райстон ӕмӕ йын йӕ сӕрӕй йӕ ныхмӕ йӕ ныхмӕ афтӕ туджы хуызӕн скодтон. Ӕмӕ ма йӕ ме ккой афтӕ баппӕрстон ӕмӕ зӕгъын, цом. Зӕгъын, дӕхи афтӕ зӕгъын ӕруадз, цыма дын зӕгъын тынг риссы мӕ зӕгъын цыма ӕвзӕр у, афтӕ зӕгъын дӕхи скӕ. Ӕмӕ дам хорз. Уалынмӕ хӕдзармӕ куы ссыдыстӕм, уӕд дуар байгом кодта ӕмӕ зӕгъын, мамӕ, мамӕ, рӕвдздӕр зӕгъын, рӕвдздӕр ацу, зӕгъын, ацу, мӕнӕ зӕгъын, мӕ хо бӕласӕй ӕрхаудта. Ӕмӕ уый мӕгуыр мӕ мад куы федта, уӕд хорзау нал фӕци. Ӕмӕ йӕ куы бамбӕрстам, фӕтарсти, зӕгъгӕ, уӕд, зӕгъын, ма, ма фӕтӕрс, ма фӕтӕрс, хъазгӕ зӕгъын кодтам, хынджылӕг зӕгъын кодтам. Ӕмӕ мӕ ахӕм над фӕкодта фӕстӕ. Мӕнӕ кӕстӕр чи у, уый фыдуагдӕр уыди, Алинӕ. Хистӕр уый та уӕддӕр коммӕгӕсдӕр уыди, уый мӕ тынг тарсти. Фӕлӕ ай тынг фыдуаг уыди. Хъомыладон фарстатӕ фылдӕр кӕуыл ӕнцайынц, мад ӕви фыдыл? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мадыл. Собранимӕ-иу ӕз нӕ уӕндыдтӕн Алинӕйы тыххӕй математикӕ ӕппындӕр нӕ йӕ фӕндыди мӕ бамбара йӕ уый. Фӕлӕ-иу Ерманы Фатимӕйы тыххӕй куы рцыдтӕн, уӕд-иу алы ахуыргӕнӕг дӕр загъта, нӕ сӕрӕй ныллӕг кувӕм, ахӕм сывӕллӕттӕ кӕй схъомыл кодтат нӕ сыхӕгты чызг Масамты Оксанӕйӕн ӕмӕ-иу мӕнӕн Оксанӕйы мадӕн, Нонайӕн ӕмӕ-иу мӕнӕн афтӕ ахуыргӕнджытӕ загътой, тынг хорз чызджытӕ. Фӕлӕ Алинӕ та йе ӕмдзӕвгӕтӕ фыссынмӕ афтӕ иу загътон, хай у двоечница. Фӕлӕ ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ-иу ныффыста, скъолайӕн дӕр лӕвар бакодта, зарӕг ныхӕстӕ дӕр ныффыста, музыкӕ дӕр нырхъуыды кодта. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕм тынг дӕсны кӕй райдыдта йӕхи уыдонмӕ ӕвдисын, уый тыххӕй йӕм куыддӕр уже йӕ уӕд-иу фӕфӕлмӕндӕр дӕн. Сабибонты дзюдомӕ дӕр цыдтӕн, аивадмӕ дӕр быхсыдтӕн, спортмӕ дӕр. Ӕмӕ-иу фыццаг дзюдомӕ куы бацыдтӕн, уӕд иу къуыри дӕр нӕма рацыд, афтӕмӕй мӕ соревнованитӕм арвыстой. Ӕмӕ ныр дӕр ма хъуыды кӕнын, Суанты Хъазбег, Хуыгаты Сурен, Цӕргӕсты Дзамболат мӕ фыд сӕ йемӕ акодта. Абон, дам, мӕ чызгӕн фыццаг соревнованитӕ уыдзӕн ӕмӕ, дам, цомут мемӕ. Ӕмӕ сӕ ӕз куы федтон, уӕд мӕ цинӕн кӕрон нал уыдис ӕмӕ ма мӕм уӕд фылдӕр тых ӕмӕ фылдӕр хъару фӕзынди. Ӕмӕ уӕд тынгдӕр хӕцын райдыдтон. Ӕмӕ гъер ды зӕгъӕм, дӕ сабибонты фылдӕр лӕппуйы спорты хуызтӕ кӕй ӕвзӕрстай, уый уыд дӕ фыды фӕндон ӕви дӕхи? Уый уыд мӕхи фӕндон. Фӕлӕ ма йӕ мӕ фыд куы базыдта, уӕд-иу мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, базыртӕ мыл разади, зӕгъгӕ, афтӕ-иу йӕхи нкъардта. Ды дӕхӕдӕг никуы банкъардтай, никуы бафиппайдтай уый, ӕмӕ фыд хъулон уарзт кӕны сывӕллӕтты? Никуы, никуы. Мӕ фыд дӕр, мӕ мад дӕр. Ис ма мын хӕрзӕфсымӕр, хистӕр ӕфсымӕр. Мӕ фыдӕн... Фыдӕй иу, мадӕй хицӕн, нӕ? О. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн мӕ гыццылӕй нырмӕ. Уыцы ӕмбарындзинад уыдтон ӕмӕ-иу афтӕ хъуыды кодтон, мӕ мад ӕмӕ мӕ фыды фыццаг бинойнаг хотӕ сты. Афтӕ-иу мӕм касти мӕнмӕ дӕр, мӕнмӕ дӕр, мӕ хомӕ дӕр. Циалӕ нын-иу къабатӕ дӕр бахуыдта мӕ фыды фыццаг бинойнаг. Скъоламӕ дӕр нын-иу къабатӕ бахуыдта мӕ хоимӕ. Уӕдӕ мӕ мад дӕр афтӕ уарзы ме фсымӕры хи хъӕбулау. Ӕмӕ йӕ уый йӕ уыцы дзинад не хсӕн никуы рацыд. Хъулон уарзт, хъулондзинад. Нӕдӕр мӕ мадӕй, нӕдӕр мӕ фыдӕй. Уый стыр амонд у, ӕнхъӕлдӕн, Алинӕ. Рита, загътай, бинонтӕ йын уыдис. Уыцы рӕстӕг бинонтимӕ цард ӕви хицӕн уыдысты, стӕй уын абон уыцы бинонтимӕ цавӕр ахастдзинӕдтӕ ис? Ӕртӕ азы ма ӕрдӕг хицӕн уыдысты. Мӕ йын ӕз загътон, дӕхи бинонтимӕ бацӕр, лӕппу дын и. Зӕгъӕн и, ӕмӕ тынг хорз кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Чызджытӕ ӕмӕ ӕфсымӕр, хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕр кӕрӕдзиимӕ ӕмбарынц. Чызджытӕн-иу скъоламӕ хуыйӕг у, хорз хуыйӕг у, ӕмӕ сӕ-иу дзаумӕттӕ дӕр бахуыдта, къабатӕ скъоламӕ. Стӕй-иу ӕз мемӕ ставддуртӕм дӕр акодтон мӕ райгуырӕн уарзон хъӕумӕ. Мӕ-иу мӕ мад тынг тавӕн митӕ кодта. Ома фырты дӕр дӕхимӕ ӕрбаргом кодтай, стӕй йӕ мады дӕр, нӕ? Ну, уӕдӕ. Уӕдӕ куыд и, гъер хъуамӕ адӕймаг цы дих кӕна, цы дих кӕнинаг и, нӕ йын барын. Мӕ-иу мӕ мад афтӕ загъта, цы сывӕллоныл дӕхи куы атигъ кӕнай, ды мӕ чызг нӕ дӕ. Гъер уый йӕхӕдӕг мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ и аргъыл. Уӕдӕй абон афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ дын ис дыууӕ чызгы ӕмӕ фырт, кӕнӕ фырт ӕмӕ дыууӕ чызгы. Гъер уӕдӕ абон та ды дӕхи фылдӕр кӕмӕй бацамоныс, дӕ мад ӕви дӕ фыдӕй? Мӕ фыдӕй. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ мӕ фыд канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр уыдис тынг курдиатджын ӕмӕ зындгонд артист. Фӕлӕ фыццаджыдӕр, фыццаджыдӕр мӕ фыды зонынц куыд хорз адӕймаг, ӕнӕхин, ӕнӕсайд адӕймаг. Мах Лактемыр кой скодтам ӕмӕ фӕнды ахӕм фарстӕм раттын. Фылдӕр йӕ ролтӕ уыдысты хъӕлдзӕг, комедион. Царды мидӕг та куыд уыдис? Тынг арӕх-иу ӕрымысыди, йӕ мад баззади бынтон ӕрыгонӕй ӕртӕ чызгы ӕмӕ лӕппуимӕ ӕмӕ йыл цыди 35 азы ме фсиныл рухс дзӕнӕты бадӕд ӕмӕ сӕ фыд та хӕстӕй ссыди, йӕ цонг пырх уыди афтӕмӕй ӕмӕ-иу пьесӕтӕ фыста тынг ӕмӕ йӕм сӕ токат Асӕхмӕ ӕрбахаста ӕмӕ Асӕх бакуыста. Куыд бакуыста, уый нӕ зонын, фӕлӕ йӕм тынг бирӕ пьесӕтӕ радта, фысгӕ кодта, заргӕ дӕр кодта, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыста Лактемырӕн йӕ фыд. Ӕмӕ цы йыл цыди, 45 азы, 47 азы афтӕмӕй амарди. Мӕ Лактемыр тынг арӕх мысыди йӕ фыды, ӕмдзӕвгӕ дӕр ыл ныффыста, куыд баззади чысылӕй ӕмӕ йӕ куыд ӕрымысыди, ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ фыста тынг. Мысыди-иу арӕх йӕ фыды. Сымахӕн уӕ кӕстӕртӕ дӕр ацыдысты аивады фӕндагыл. Сымах фӕндыдис уыцы фӕндагыл цӕмӕй ацӕуой ӕви сӕ ӕндӕр дӕсныйӕдты уыдтат? Хистӕр мӕ фӕндыди, цӕмӕй дохтыр дӕсныйад райса, фӕлӕ налоги налогообложение фӕци. Ну, Путины преми дӕр райста Хъесаты Туаты Ленӕйы руаджы. Путины преми уыдис аивады фӕдыл, нӕ? Аивады, проект национального образования афтӕ хуыйны. Ӕмӕ Ленӕйӕн стыр бузныг зӕгъын, афтид фӕндырыл сӕ нӕ ахуыр кодта, фӕлӕ ма сӕ ӕгъдауыл дӕр ахуыр кодта. Уыдис ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ артисты дӕсныйад уыдис кадджын. Уӕлдайдӕр ма ӕрхъуыды кӕнӕм нӕ, цавӕр артисттӕ куыстой ирон театры. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уыдис ахӕм рӕстӕг дӕр, ӕмӕ бирӕ артистты кӕд бынтон бирӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр се хсӕн уыдис театры сценӕ чи ныууагъта ӕмӕ цардӕн амӕлттӕ кӕнынмӕ бизнесмӕ чи ацыдис. Тынг бирӕ уыди ахӕмтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сымах уӕддӕр баззадыстут театрӕн лӕггад кӕнгӕйӕ, уыимӕ уӕхи фӕрӕзтӕ дӕр ма хастат. Ӕфтиагмӕ не нхъӕлмӕ кастут уыцы зын рӕстӕджы. Ӕмӕ ӕмбӕрстат, уӕд актеры дӕсныйад уый бинонты фӕдарынӕн тынг зын дӕсныйад у. Уымӕ гӕсгӕ фӕндыдис уӕ, цӕмӕй уӕ кӕстӕртӕ цӕуой аивады фӕндагыл, иннӕ фарста цавӕр зындзинӕдтӕ бавзӕрстат, мӕнӕ уыцы Хериу рацарӕзты рӕстӕг. Лактемыримӕ-иу нӕм арӕх уыди уыцы ныхас, ома гъер цӕмӕй йӕ фӕнды, ёрдӕм ӕй ауадзын хъӕуы, фӕлӕ йӕ куы бавзӕрстон, куыд зын у аивады, йӕ дӕм ӕхца куы нӕ уа, йӕ дыл фӕхӕцӕг куы нӕ уа, уӕд цыфӕнды курдиатджын куы уай, уӕддӕр вӕййы афтӕ, ӕмӕ адӕймаг фӕсфӕд баззайы йӕ уӕздандзинад дӕр ӕй кӕмдӕр фӕстӕмӕ аласы. Ахӕм хабар дӕр дзы тынг арӕх вӕййы. Ӕмӕ кастӕн Малинӕ тынг йӕ кинотӕ дӕр иста, стӕй ӕмдзӕвгӕтӕ куы райдыдта фыссын, Пӕсӕй фӕндоны дӕр Тамарӕйы сурӕты хъазыди. Уый фӕстӕ та хъазыдис. Голоты Толиккӕй. Уый уыцы рӕстӕг хъазыд. Фӕстӕдӕр та мӕнӕ Цӕриаты Валерий куы сӕвӕрдта, уӕддӕр дзы хъазыдис Пӕсӕй фӕндоны. Пӕсӕйы йӕхи хъазы ӕмӕ ма йӕм кастӕн ӕмӕ-иу кӕуын байдыдта. Уый дӕр налоги налогообложениемӕ кодтам. Мӕн кӕуын байдыдта, уый, дам, мӕ бынат нӕу, ӕз хъуамӕ искӕй бынат цӕмӕн ӕрцахсон. Уыдис ма ахӕм рӕстӕг, мӕ хистӕр хо куы ахуыр кодта сельхозинституты, уӕд ахуыр кодта факультет налоги и налогообложения, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ декан Хоситы Барис уый-иу мын афтӕ загъта, ӕрбацу-ма ӕмӕ ахуыр кӕ. Ӕмӕ-иу ахъуыды кодтон, ӕмӕ-иу загътон, ер ӕз. Куыд хъуамӕ бацӕуон налогтӕм, кӕд, кӕд ӕмӕ ницы мбарын. Мӕ зӕрдӕ йӕ нӕ зӕгъы, ӕз мӕхи сценӕйы уынын ӕндӕр никуы. Гыццылӕй нырмӕ. Мӕ аивӕдты фӕцис нӕхимӕ факультет. Ныр та мӕнӕ ГИТИС йӕ диплом райста, ГИТИС дӕр фӕцис. Ахӕм курдиатджын сывӕллон. Алинӕ, дӕуӕн дӕхицӕн уыд фадат Мӕскуыйы баззайынӕн нӕ, уымӕй дӕр та Владимир Винокуры театры кусын. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕн ӕрыздӕхтӕ уӕддӕр фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ? Винокуры театры куы куыстон, уыцы рӕстӕджы ма архайдтон ГИТИС-ы. Ахуыр кодтон ГИТИС-ы, ацы азӕй фӕдӕн. Ӕмӕ мын Владимир Натанович загъта, Алинӕ, мах арӕх фӕцӕуӕм гастрольты, ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй дӕ фӕндаг равзарай. Кӕнӕ ахуыр кӕныс, кӕнӕ мӕнмӕ кусыс. Ӕмӕ ахъуыдыгӕнгӕ мӕхицӕн равзӕрстон иннӕ фӕндаг. Зӕгъын, уӕддӕр ахуыр кӕнын райдыдтон ӕмӕ йӕ кӕронмӕ хъуамӕ фӕуон. Уый фӕстӕ та Хуыцау зӕгъдзӕни, бацамондзӕн, Хуыцау куыд растдӕр кӕнон, уый. Ӕмӕ афтӕ рауад, фӕстӕмӕ сыздӕхтӕн. Уыцы рӕстӕджы мӕ фыд дӕр йӕ цардӕй ахицӕн. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам куы уыдтӕн, уӕд мын Колыты Владислав афтӕ загъта, Алинӕ, ныры рӕстӕджы театры хъӕугӕ адӕймаг дӕ, хъӕугӕ актрисӕ дӕ ӕмӕ дӕ курын, акус ирон театры. Ӕвӕццӕгӕн мӕ Владислав куы нӕ уыдаид, уӕд ныр ӕз ирон театры нӕ баззадаин, уый тыххӕй мӕм ӕндӕр фӕндтӕ уыдис. Фӕлӕ, дам, фыды фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ ахъуыдыгӕнгӕйӕ мӕ мад дӕр мын загъта, баззай ам ӕмӕ ныр дӕр ныронг кусын ирон театры. Сымах та цавӕр зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстат, уӕддӕр мӕ фарст уымӕй равзӕрдис. Афтӕ нӕ загътай, йӕхи фӕдарынхъом куыд уа, зӕгъгӕ, цӕмӕй ӕфхӕрд уыдыстут? Бирӕ бинонтӕ уыдыстӕм ӕмӕ цӕрӕнуат дӕр йед уыди, къуындӕггомау уыди. Ӕмӕ сыгъдӕг иронау Лактемыр дыууӕ хатты йӕ квартирный очередя куыд фӕзӕгъынц, мӕ дыууӕ хатты иу исуӕгъд кодта, уӕддӕр, дам, мах кӕм цӕрӕм, уый нын и, мӕ махӕй тыхстдӕртӕ чи, ахӕмтӕ дӕр бирӕ и. Лактемыр тынг зӕрдӕхӕлар уыди. Ӕмӕ афтӕ мӕ бон зӕгъын у, мӕ нын уыди ӕмдзӕрӕн нӕ, ӕмӕ дзы тынг бирӕ актертӕ фӕцардысты уым. Ёй мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ иуӕй-иуӕй дӕр радтам, стӕй-иу изӕрыгон артисттӕ ӕррутӕ сунжӕйаг, науӕд ӕндӕр хъӕуккӕгтӕ, ӕмӕ-иу сӕ нӕхимӕ скодтам, ӕмӕ-иу уыцы къуындӕг фатеры уӕддӕр-иу иумӕ уыдыстӕм. Зӕгъӕм, артист нӕ, уӕд чи? Артист нӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, повары дӕсныйад дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы мӕ гыццылӕй нырмӕ. Раздӕр ӕй куыд загътон, афтӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ нана мын йӕ уыцы хорздзинад бауарзын кодта. Кӕд уый нӕ, уӕд та, ӕвӕццӕгӕн, юристы дӕсныйад. Ер афтӕ зӕгъыс, повары хӕринаггӕнӕджы куыст дӕр уарзыс, нӕ? Дыууӕ сылгоймаджы, дам, иу хӕдзары нӕ фидауынц, дыууӕ фсины фӕзӕгъынц, нӕ? Сымахмӕ куыд у хӕдзары? Тынг дзӕбӕх. Иумӕ куы фӕархайӕм, уӕд нын цыма алцыдӕр адджындӕр вӕййы, стӕй бӕркадджындӕр. Уӕдӕ дӕ дӕ ныййарджытӕ та цавӕр дӕсныйады уыдтой, сабимӕ куы уыдтӕ, уӕд? Мӕ гыццылӕй нырмӕ дӕр мӕ уыдтой ӕрмӕстдӕр аивады. Алинӕ, уӕдӕ абон та цӕмӕ тырныс ды, цавӕр нысантӕ дӕ размӕ ӕвӕрыс? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕмы мидӕг, адӕмы хсӕн ӕз уон курдиатджын канд актрисӕйы хуызы нӕ, фӕлӕ хорз адӕймаг. Цӕмӕй мӕ райсомы бон зӕгъой, Алинӕ хорз адӕймаг у, никуы никӕмӕй ницы адавдзӕн, никуы никӕмӕй ницы басусӕг кӕндзӕн, хинӕй никуы никӕуыл рацӕудзӕн. Мӕн фӕнды, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзиуыл гуырысхо ма кӕной, адӕм хъуамӕ кӕрӕдзимӕ фӕлмӕндӕр уой. Фӕлтау цы зӕгъинаг дӕ, уый мын комкоммӕ зӕгъ, ӕмӕ дӕ райсомы бон ӕз бузныг уыдзынӕн. Ер мӕхӕдӕг дӕр ахӕм адӕймаг дӕн, уымӕн ӕмӕ мӕ бинонты хсӕн ӕз уыдтон кӕддӕриддӕр комкоммӕ дзырд, стӕй раст адӕймаг йӕхи куыд хъуамӕ дара, йӕ уыцы миниуджытӕ. Ер Алина махӕн нӕ равдысты мидис, сӕйраг мидис у базонын, фыды фарн ӕнцон у хӕссын ӕви нӕ. Фӕлӕ куыд зонӕм, уый фылдӕр домынц фыртӕй нӕ, фӕлӕ зӕгъӕм, чызджытӕ та чызг куыд хъуамӕ хӕсса мыггаджы ном кадджынӕй, куыд дӕм кӕсы? Чызгӕн та уӕлдай зын у, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй ӕмӕ ӕвзӕр адӕймагӕй суӕвын ӕнцондӕр ницы и, фӕлӕ хорз адӕймагӕн суӕвын та тынг зын у. Хъуамӕ хиуылхӕст уай, хъуамӕ дӕ дзыхӕн уаг зонай, стӕй цы кӕныс ӕмӕ куыд кӕныс, уыдоныл хъуамӕ хъуыды кӕнай, уымӕн ӕмӕ райсомы бон чидӕриддӕр зӕгъдзӕн, мӕнӕ ацы адӕймаг афтӕ мӕ афтӕ бакодта. Мӕнӕн та уӕлдай зын у уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕн ахӕм фыд ис, ахӕм фыд ӕмӕ ахӕм мад, кӕцытӕ сты Ирыстонӕн тынг зындгонд адӕм ӕмӕ фӕрнӕйдзаг. Абон афтӕ куы акӕсай ивгъуыдмӕ, уӕд цӕуыл ӕрлӕудзынӕ ӕмӕ цӕуыл фӕфӕсмон кодтай, цы уыдис уый? Цы дын нӕ бантыст саразын царды? Цыма мӕ мадӕн, мӕ ныййарӕг мадӕн фаг нӕ балӕггад кодта. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ныййарӕгӕн балӕггад кӕнын ӕнустӕ дӕр фаг не сты, иу нӕ, фӕлӕ цалдӕр ӕнусы. Фӕлӕ уӕддӕр алы ныййарӕджы дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ кӕстӕр уа амондджын, уӕлдайдӕр та мад йӕ уыцы амонд адӕтты, фӕхъавы адӕттын йӕ кӕстӕрмӕ. Дӕуӕн ныхас амонд цӕй мидӕг ис, сылгоймаджы амонд цы у? Куыд цардыстӕм мӕнӕ йӕ заманы, афтӕ иу рӕстӕг куыд ӕрцӕуай, уый мӕ тынг фӕнды. Дӕ чызджытӕн та цавӕр амонд зӕгъыд дӕ зӕрдӕ? Цӕмӕй ӕнӕниз уой ӕмӕ царды мидӕг хистӕр кӕстӕр ӕмбарой, ӕгъдау ӕмбарой, уый мӕ фӕнды. Мӕнӕн амонд у, мӕ хистӕртӕ мӕнӕй сӕрыстыр куы уой, стӕй мӕ хистӕртӕ ӕнӕниз сӕрыгас куыд уой, фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ рауад ӕмӕ мӕнӕн мӕ фарсмӕ мӕ фыд нал и. Ӕмӕ уый у тынг зын. Йер мын афтӕ куы зӕгъиккой, цы дӕ фӕнды, цӕмӕй раздӕха, уӕд ӕнӕмӕнгӕй афтӕ зӕгъдзынӕн. Фӕнды мӕ, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй раздӕры рӕстӕг раздӕха, цӕмӕй мӕ нанатӕ, мӕ бабатӕ ӕгас куыд уой, мӕ фыд ӕгас куыд уа, стӕй ӕнӕниз куыд уой. Йе уымӕ мӕ зӕрдӕ тынг ӕхсайы. Фӕлӕ Хуыцауӕн бузныг, абон дӕ фарсмӕ ис дӕ мад, ӕмӕ мӕм фӕнды, цӕмӕй ацы ран рахизӕм нӕ иумӕйаг ныхасмӕ. Дӕ хорзӕхӕй. Бузныг. Цард ӕппӕты фыццаг сылгоймаджы зӕрдӕйы райгуырд. Йӕ зӕрдӕйы уидӕгтимӕ баст у а дунейы ӕппӕт дӕр. Сывӕллоны фыццаг дзӕгъӕст, хъӕбулы фыццаг бахудт, авдӕны уынгӕг ӕмӕ фӕлмӕн зарӕг, фӕндыры зӕлты ӕмбӕхст ӕнкъарӕнтӕ. Уӕдӕ цымӕ цы сусӕг кӕны мад йӕ хъӕбултӕй? Кӕстӕртӕ та сӕ хистӕрӕй уый ныртӕккӕ базондзыстӕм. Рита, ныййарӕг уӕвын у ӕппӕты стылдӕр фӕллой нӕ, фӕлӕ уыимӕ та ӕппӕты ӕхсызгондӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕумӕ зындӕр цы каст сӕ хъомылгӕнгӕйӕ, стӕй кӕцы рӕстӕг? Ома афтӕ нӕ фӕзӕгъынц гыццыл сабитӕ гыццыл сӕрнизтӕ, куы рахъомыл вӕййынц цот, уӕд сӕрнизтӕ дӕр фӕфылдӕр вӕййынц. Мӕнӕ ӕрдӕбонӕй куыд загътон, гыццыл раздӕр, афтӕ мӕ зӕрдӕ-иу тынг рысти мӕнӕ Алинӕйыл. Математикӕ йе ргом кӕй не здӕхта, уый мын-иу уыди тынг зын. Мӕ-иу мӕм афтӕ касти, ппӕтӕй фӕстӕдӕр цӕмӕн хъуамӕ уа? Нӕ уарзын разӕй дӕр уа, сывӕллон фӕсте дӕр уа. астӕуӕй куы уа, уӕд уый ӕппӕтӕй хуыздӕр у. Мӕ йой тыххӕй мӕ зӕрдӕ тынг рысти. Ӕнӕуи та мӕнӕ хӕдзары мидӕг фезмӕлынтӕм бакусынмӕ зивӕг никуы кодтой. Мӕ мӕ йой кӕдфӕндыдӕр кодта разӕнгард, стӕй ӕгъдаудзинад сӕм уыди тынг. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕгъдау ӕмӕ ӕнӕзивӕг куы уа сывӕллон, уӕд уый хорз у. Уӕддӕр кӕцы рӕстӕг зындӕр уыди? Мӕнӕ скъолайы куы ахуыр кодтой, уӕд уыцы рӕстӕг. Сылгоймагӕн ахсджиаг вӕййы, цӕмӕй цы бинонты хсӕн хъомыл кӕны, уым уой иузӕрдион мад ӕмӕ фыд, цӕмӕй кӕрӕдзийы уарзой, иу дзыхӕй дзурой. Ӕмӕ уӕд сывӕллӕтты фӕфӕнды базонын фылдӕр сӕ ныййарджыты тыххӕй, куыд базонгӕ сты, цавӕр хуызы уыдис, уый. Алина, зӕгъ-ма, ды зоныс дӕ мад, дӕ фыды Лактемыры цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ равзӕрста? Мӕ мад мӕ фыды. Уымӕн ӕмӕ раздӕр куыд загътон, мӕ фыд уыдис ӕнӕхинӕйдзаг, рӕстытӕ уарзаг, дзураг. Тынг ӕнӕсайд адӕймаг уыди. Ӕмӕ ӕнӕсайд нӕхин адӕймаг адӕймагӕн йӕ размӕ куы фӕвӕййы, уӕд ыл кӕмдӕр баууӕнды. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг вазыгджын хъуыддаг у. Стӕй театры мидӕг дӕр кусгӕ-кусын дӕр ӕппындӕр сайын нӕ зыдта. Стӕй уӕдӕ хуызӕй дӕр мӕ фыды хуызӕн мӕ ӕз нырма рӕсугъд нӕлгоймаг нӕ федтон. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы миниуӕгмӕ гӕсгӕ дӕр ӕй равзӕрста. Рита, мӕнмӕ гӕсгӕ ма нын нӕ фыццаг хайы, нӕ равдысты фыццаг хайы цыдӕр нӕ схъӕр кодтай. Цы хуызы архайдта Лактемыр, цӕмӕй дын дӕ зӕрдӕ балхӕна? Ӕз мӕ фыдыфсымӕрмӕ цардтӕн ӕмӕ Мӕ фыдыфсымӕр дӕр мын куыд фыды хуызӕн уыди, йӕ бинойнаг Светӕ, уый дӕр нӕхи хъӕуккаг, уый дӕр мын куыд ныййарӕг мад, абон дӕр мын ахӕм хорз у, мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Ӕмӕ Лактемыр уыдонмӕ куыд цардтӕн, уымӕ гӕсгӕ ӕфсӕрмы дӕр нӕ фӕкодта, нӕ, ӕмӕ йӕ ныв скодта хуымӕтӕг ручкӕйы. Кӕцы ран скодта? Мидӕмӕ подъездмӕ куы бахизай, дӕ йом къул сныв кодта йӕхӕдӕг йӕхи. Ӕмӕ-иу афтӕ уӕлӕмӕ цӕуат, дӕлӕмӕ цӕуат зӕнджиатӕ уадз ӕмӕ мын мӕ хуыз уынат. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу 15 азӕй афтӕ къулыл нывгондӕй фӕлӕууыди. Ерыс уыцы хабар фыццаг хатт хъусын. Нӕ программӕйы бирӕ цыдӕр цымыдисаг хабӕрттӕ ис фехъусӕн. Сусӕгдзинӕдтӕ ис раргом кӕнын нӕ. Зӕгъ-ма, уӕдӕ Ритӕ цавӕр миниуӕг райста Алинӕ дӕуӕй, куыд дӕм кӕсы? Алинӕ, фыццаджыдӕр, мӕ ныййарӕг мадимӕ хъомыл кодта нӕ ставддурты. Мӕ фыд уарзта-иу бӕхыл цӕуын быдырмӕ дӕр, хъӕдмӕ дӕр. Мӕ мад та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг сӕрӕн уыди хуыйынмӕ дӕр, быйынмӕ дӕр, кӕрдынмӕ дӕр. Диссаджы къухтӕ уыди. Фӕндырӕй ахӕм цагъд кодта, ӕмӕ-иу адӕм-иу ӕм кӕрӕдзи сӕрты калдысты. Стӕй хойраг кӕнынмӕ тынг дӕсны уыди мӕ мад ӕмӕ Алинӕ дӕр тынг мӕ бон сӕрыстырӕй зӕгъын у, уӕлибӕхтӕ кӕны ӕнӕзивӕгӕй хӕдзармидӕг, цыдӕриддӕр хъӕуы, уыдон базыдта ме фсины руаджы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ мады руаджы. Уӕддӕр дӕхицӕй дын цы райста? Мӕхицӕй мын цы райста? Мӕ мӕхимӕ хорздзинадӕй ницы и. Тӕргай кӕнын нӕ зоны. Ерыс дӕр ахӕм дӕн. Нӕй мӕм тӕргайдзинад. Нӕ мад нын гыццылтӕ куы уыдыстӕм мӕ хоимӕ, уӕд нын-иу афтӕ загъта, хӕдзарон академи уӕм куы нӕ уа, уӕд царды тынг зын уыдзӕн цӕрын. Фӕндырӕй цӕгъды, ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы. Ӕмдзӕвгӕтӕ уый ӕвӕццӕгӕн Лактемырӕй ист у, ды дӕр фыссыс ӕмдзӕвгӕтӕ? Нӕ фыссын ӕз, фӕлӕ Мӕ йе хӕдзары мидӕг цы хъӕуы, уыдон зоны мӕ фӕкӕны уыдон. Алинӕ, зӕгъ-ма, дӕ мады хъуыдымӕ гӕсгӕ сымах стут дыууӕ хойы. Фыдуаг дӕр уӕ чи уыд? Ӕз. Хъуыды дӕр ыл нӕ кодтаин. Ӕз уыдтӕн фыдуаг. Собранимӕ уже нӕ уӕндыдтӕн Алинӕйы тыххӕй математикӕ ӕппындӕр нӕ йӕ фӕндыди мӕ бамбара йӕ уый. Гыццыл-иу лӕмӕгъдӕр чи уыдис, уыдоны-иу исчи куы бахъыгдардта, уӕд-иу ӕй ӕз фӕнадтон. Сӕ сӕрыл рахӕцыд? О, стӕй-иу мӕ мад собранитӕм цӕуын нӕ куымдта. Афтӕ-иу загъта. Ныртӕккӕ та нисти исты куы зӕгъа. О, фӕлӕ скъола каст куы фӕдӕн, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхӕдӕг дис кодта уый тыххӕй мӕ мӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр Гӕджынаты Татьянӕ Заурбековна кӕугӕ кодтой мӕн тыххӕй, ома ахӕм хорз сывӕллон, дам, нӕ кӕй цӕуы, уый, дам, нын зын у. Уӕд та, дам, ӕй дыккаг азмӕ ныууадзӕм. О. Афтӕмӕй та хъуыды кодта тынг фыдуаг дӕн мӕ уый Ахуыргӕнджытӕ дзы тынг хорз ахуыргӕнджытӕй фыццӕгӕм скъолайы мӕ сӕрӕй сын ныллӕг кувын, бузныг сын зӕгъын. Уый сабибонтӕ ӕрымысыдыстӕм нӕ, фӕлӕ гъер абоны цардмӕ куы раздӕхӕм, Ритӕ, уӕд куыд дӕм кӕсы, цы нӕ фаг кӕны абоны царды Алинӕйӕн, цы рымысы арӕхдӕр? Сӕ фыды тынг ӕрымысынц дыууӕйӕ дӕр. Иуӕй нӕ фаг кӕны сӕ йӕ фыды мады, мӕ мады, уыдоны тынг ӕрымысы ӕмӕ хӕлӕг фӕкӕнынц нанатӕ ӕмӕ бабатӕ кӕмӕн и, уыдонмӕ тынг хӕлӕг кӕнынц. Мӕ мамӕ гӕсгӕ уый. Фӕнды мӕ, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй раздӕры рӕстӕг раздӕха, цӕмӕй мӕ нанатӕ, мӕ бабатӕ ӕгас куыд уой, мӕ фыд ӕгас куыд уа, стӕй ӕнӕниз куыд уой. Йӕ уымӕ мӕ зӕрдӕ тынг ӕхсайы. Дӕумӕ гӕсгӕ дӕ мад абон ӕппӕты фылдӕр цӕуыл фӕсмон кӕны, царды йын цы нӕ бантыст кӕнын? Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ цардӕмбалимӕ Мӕскуымӕ кӕй нӕ ацыдысты ӕмӕ уым сӕ курдиат кӕй нӕ бавдыстой, кӕй нӕ райхӕлдтой, кӕй нӕ райхӕлдтой, ууыл фӕсмон кӕны, уый тыххӕй мӕ арӕх фӕдзуры, ома бирӕ бӕллицтӕ уыдис ӕмӕ хъыгагӕн сӕ къухы нӕ бафтыдысты. Цы дын нӕ бантыст саразын царды? Цыма мӕ мадӕн, мӕ ныййарӕг мадӕн фаг нӕ балӕггад кодтон. Ӕз бирӕ уарзын къамтӕм кӕсын. Видео дӕр хорз у, фӕлӕ уӕддӕр къамтӕ цыма фылдӕр радзурынц. Мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй абон уын цы цалдӕр къамы бацӕттӕ кодтам хуызисты, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ сымах радзурат семӕ баст историтӕ цыбырӕй. Табуафси. Ацы къам Ӕрыгӕттӕ ма куы уыдыстут? Ӕрыгӕттӕ куы уыдыстӕм, о, уӕд зын къам исын дӕр нӕ куымдтон, документтӕ нӕ хъуыди къам исын ӕмӕ мын бирӕ фӕлӕгъстӕ кодта, иумӕ сисӕм, мӕ уӕндгӕ дӕр нӕ кодтон, фӕлӕ афтӕ рауади мӕ систам. Амонд кӕстӕрты раздис, нӕ? Нӕ, уый нӕ чындзӕхсӕвы Хӕдразмӕ? Тӕккӕ размӕ уыди. О. Бынтон ӕрыгӕттӕ. Бӕрӕг у, куыд ӕфсӕрмӕй бады, уый. Тӕрсгӕ дӕр кодтон. Къамисчик фена, уӕд цы зӕгъдзӕн? Къамисчик фена, о. Мӕнӕ ай та мӕныл фӕндзай азы мыл куы сыххӕсти, йе уӕд ӕмӕ йӕ сиахсӕй тынг йӕ сӕр бӕрзонд хаста, уый та у Фарнбиры Фатимӕйӕн йе ӕфсин. Кӕцытӕй Лактемыр уыди тынг бузныг, кӕцы бинонтӕ сты тынг хорз раппӕлинаг, ӕцӕг ирон бинонтӕ, кӕцытӕн бузныг зӕгъын абоны онг кӕрӕдзийы тынг кӕй ӕмбарынц ӕмӕ сын бузныг. Фӕрнӕй цӕрӕнт. Годысты бинонтӕн. Нӕ фыццаг внучкӕ у фарн бирӕ уый ппӕтӕн дӕр. Ай фыццаг фембӕлд у? О, Алана куы райгуырди, у фарн бирӕ, иу хатт дӕр ма зӕгъын. Уырнгӕ дӕр ӕй нӕ кодта ӕмӕ сывӕллоны хуызӕн цин кодта. Ӕмӕ йӕм бынӕй мах ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, ай та рацӕуын нал мӕ нал ӕнтысти, мӕ къах дам мӕ уыцы гыццыл мыстӕй нал хаста. Чидӕр ххуыс систа, нӕ? О. Чындзӕхсӕв, нӕ? Уый Фатимӕйы чындзӕхсӕв? Фатимӕ чындзы куы цыди, уыцы бон иумӕ ист къам. Уый ды дӕ? Уый ӕз дӕн, астӕуӕй Фатимӕ ӕмӕ Лактемыр. Кӕд зӕгъын, чындзӕн йӕ ӕмбал. Фатимӕ кафгӕ дӕр кӕны кодта ӕмӕ иу цы хуызы иста. Рита, раст дын куы зӕгъон, загътон, ацы къамы систой дӕу кафгӕйӕ. Нӕ, уый хистӕр чызг у фарн бирӕ Фатимӕ. Дӕу хуызӕн у фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн. Уый у сыгъдӕг ме фсины хуызӕн. Йӕ Алинӕ, ды дӕ хуызисын уарзыс? Уарзын, фӕлӕ дзы мӕ къамты нырма нӕ федтон. Стӕм мартъимӕ мын Лактемыр ахӕм лӕвар скодта. Лӕвӕрттӕ кӕнын йӕхӕдӕг фылдӕр уарзта? Тынг бирӕ уарзта, тынг. Стӕй йын-иу тынг ӕхсызгон уыди, йӕ-иу мӕнӕ искӕмӕн йӕ гуырӕн бон куы уыди не мкусджытӕй, уӕд-иу ахӕм цин кодта, искӕмӕн-иу исты лӕвар куы скодтам, нӕ бинонты номӕй, уӕд ын-иу тынг ӕхсызгон уыди. Фылдӕр лӕвар кӕнын уарзта лӕвӕрттӕ исынӕй? Лӕвар кӕнын фылдӕр уарзта, стӕй цӕхх къӕбӕр дӕттын тынг бирӕ уарзта адӕмӕн. лӕггад кӕнын нӕ фӕндыди тынг. Ӕрдӕбон цы чызгмӕ кастыстут, уый рахъомыл ис ме абон цӕуы? Ӕртӕ азы мӕрдӕг ӕмӕ аст мӕйы та йыл цыди, Лактемыр куы ахицӕн и, уӕд. Ныртӕккӕ ай дӕр бацӕуы ӕмӕ фӕзӕгъыс, бабайыл дидинджытӕ сывӕрдтон. Йӕ цыртдзӕвӕнмӕ йын бацӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, адон та сты мӕнӕ дӕ дыууӕ базыры кӕй фӕхонынц. О, дыууӕйӕ иумӕ. Афтӕ тезгъо кӕнынмӕ ацыдыстӕм ӕмӕ зӕгъын, ӕмӕ нӕ къам сисӕм. Кинонывы иста ӕмӕ афтӕмӕй. Кӕцы киноныв у? Йӕ фӕстаг рол у? О, уый мӕ бон афтӕ зӕгъын у. Фӕлӕ Лактемырӕн ахӕм киноныв дӕр ма и мады хъӕлӕс, зӕгъгӕ, кӕцы ран схуыссыди чырыны, зӕронд лӕджы хъазыди ӕмӕ йӕ ӕз нӕ уагътон голос матери уырыссагау афтӕ хуыйны. Ӕмӕ нӕм Ёсы киномӕ мӕм кӕсын дӕр нӕ фӕцӕуы. Ӕмӕ чырыны йӕхи дакалд, ӕвӕццӕгӕн, фыртӕссӕй. Мӕ мӕм дзуры уже кино ист куы фӕци, уӕд схӕцтам ма мыл мӕ бон, дам, сыстын нал у, йӕхимӕ, дам, мӕ рухъывта чырын. Мӕ хӕдзар. Ой, ӕмӕ йын гъеуӕд Уый фӕстӕ бирӕ нал ахаста, афтӕмӕй йын инфаркт уыди йӕ зӕрдӕйӕ. Ӕз ӕй нӕ уагътон уыцы кино, ӕмӕ мын афтӕ, цӕмӕй уыцы кинойы сиса, уый тыххӕй йӕ нӕ уагътон, ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, ӕз иуыл ахуыр кодтон, мӕ цӕуыл ахуыр кодтон, хъуамӕ йой кӕнон, зӕгъгӕ. Мӕнӕ дӕр амондджын бинонтӕ, ӕцӕгӕн Алинӕйӕн ӕхсызгон къам у, нӕ? Ацы къам та систам нӕ сыхаг Маринӕ Маринӕйӕн йӕ гуырӕн бон куы уыд, уӕд. Бинонты цард кӕнӕм иумӕ, диссаджы хорз сыхӕгтӕ нын и, тынг-тынг бинонты хуызӕн стӕм цӕгӕйдӕр. Алинӕ, ӕрдӕбон дӕ Альбинӕ мӕмӕ гӕсгӕ бафарста, цы у амонд, зӕгъгӕ. Амондӕн ис бирӕ ӕмбарындзинад нӕ, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ чызг нырма йӕ хӕдзары куы вӕййы бинонтимӕ фыдыуӕзӕгы, уӕд амондыл уый фӕнымайы ӕмӕ йӕ ныййарджытӕ кӕрӕдзийы куы фембарынц. Тынг раст. Уӕдӕ куыд фӕзӕгъынц, цард у рӕстӕг ӕмӕ рӕстӕджы цыдимӕ мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй хӕсса уын фарн ӕмӕ амонд уӕ бинонтӕн, уӕ кӕстӕртӕн, афтӕмӕй ӕнгомӕй дарддӕр дӕр куыд цӕрат Лактемыры рухс ном хъуыды кӕнгӕйӕ. Бузныг. Мах та ацы равдысты бамбӕрстам, сылгоймаджы иу фезмӕлд ӕмӕ мидбылхудт дӕр цыфӕнды зын рӕстӕджы адӕймагӕн ныфс ӕмӕ хъару кӕй дӕттынц, уый. Сылгоймаджы амондӕй хайджын ут, мыггагӕй та сӕрыстыр. Стыр бузныг уын, кӕй нӕ рбахуыдтат уӕ равдыстмӕ. Стыр бузныг уын. Сымахӕн дӕр ӕнӕнизӕй, амондджынӕй уӕ куыст куыд цӕуа, ахӕм арфӕ уын Хуыцау ракӕнӕд. Бузныг, фӕрнӕйдзаг ут. Бузныг, мыггаджы фарнӕй хайджын.